coronavirus is taking a serious toll on doctors and nurses' mental health. Nearly half of COVID-19 patients lying in intensive care units can expect longer-term complications. Putin called the start of a military special operation, in his words, to demilitarize Ukraine. A missile striking an industrial park in western Ukraine. By Russia's full-scale invasion with attacks across Ukraine, which is the size of Texas. China's highly anticipated 20th Party Congress has wrapped up with great fanfare and few surprises. As expected, Xi Jinping was formally endorsed as leader of the Communist Party of China for an unprecedented third term, marked a new low in US-China relations. In the aftermath, China has suspended dialogue with America on military issues, transnational crime, and climate change. Inflation has risen significantly in the past year on both demand and supply factors, including the energy shock. Major Western central banks, in particular Federal Reserves, have embarked on an aggressive tightening path. Factoring the impact of inflation there, especially on areas like petrol prices, for example, which is pushing up the overall retail sales. A global recession is just around the corner. One factor is that central banks are hiking interest rates to ease inflation. That's taking the heat out of domestic demand. UK economy also on the brink of recession and its political crisis, as well as how the Russian economy is faring almost 8 months into its war. If you're worrying about what can go wrong, chances are you will create the protections against that thing going wrong, and therefore that's good.อีก20นาทีต่อไปนะครับจะเป็นช่วงที่เราจะได้มานำเอาคำถามนะครับของทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับในการพูดคุยกับวิทยากรทั้ง4ท่านนะครับดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับ may I invite first of all Mr. Lawson to be on the stage นะครับแล้วก็ our local expert 2ท่านนะครับพี่บิ๊กแล้วก็พี่จิ๋วนะครับแล้วก็คุณนิโคลัสนะครับ I've got some questions here in the space of 20 minutes. This one without specifying whom to ask. It looked like this recession is predicted by all forecasters. And this should be for Mr. Lawson or Kun Jeremy. What do you think about the U.S. equity performance in 2023? Would it be different from historical recession? So, there is a something you may have seen in the press or in news publications, which sort of says there are more economists forecasting a recession in 2023 than before any other recession in history. So you might look at that and say, well, if that many people are forecasting a recession, can it really be that bad for the market? Doesn't that mean that it's priced in? So you have to look very, very carefully at those forecasts. Almost everybody, besides us, who are forecasting a recession, are forecasting the mildest recession in US history, okay? So you can see that by looking at their unemployment rate forecasts, which have very, very small increases. Or if you look at the amount of sort of the size of the growth reduction, they're very small. You might remember the early 2000s recession in the US that followed the dot-com bubble burst. So that was a very, very mild recession. But even then, the unemployment rate increased by about 2 percentage points, right? And that was the mildest post-war recession. Or maybe here's another way I'd like you to think about it. How likely is it that something that everybody thinks is likely
will also be extremely mild. So if the recessions that people didn't expect were deeper, but the recessions that they do expect are mild, to me there's an inconsistency between these two things. My experience as a forecaster, it's very, very difficult to know exactly how deep a downturn is going to be. But once they gather steam, once the animal spirits start to deteriorate, they tend to be more significant than was originally anticipated. So we think that peak to trough activity will fall by around 2% in the US. It could be smaller, it could be larger, but it's very, very clear that the market is not expecting an earnings recession at all, right? Outright drops in corporate profits are not factored in by the market, right? And even if a recession is avoided, 2023 is not going to be a great year for corporate earnings in the advanced economies, right? Because nominal GDP growth is too high. It must come down and corporate profits must participate in that. So again, it's why you need to think of it as recession-aware investing. Even if you don't buy our thesis, my thesis, you still have to recognize that the economy can't be strong in 2023. ขออนุญาตตอบแบบเอาตอนจบขึ้นก่อนแล้วกันนะฮะเอาข้อแรกก่อนเลยนะครับสภาวะแบบนี้นะครับยังไงก็ตาม corporate earnings หรือผลกำไรของทางบริษัทเนี่ยมันคงดูไม่ดีแน่ๆนะครับแต่ส่วนที่บอกว่าแล้วมันจะทำให้ภาพรวมเป็นอย่างไรท่านบอกแบบนี้ครับคำว่า recession หลายคนทำนายไว้นะครับแต่ยังไงก็ตามครับเรื่อง corporate earnings ที่มันจะตกต่ำลงเนี่ยมันไม่ได้ถูก price in อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับและคำว่า recession มันมีของมันหลายระดับนะครับแกก็บอกว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับการที่มี recession ที่เบาที่สุดหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็คือตอนวิกฤต .com จำได้นะฮะ 2002 นะตอนนั้นก็คือต่ำลงมาน้อยที่สุดแล้วมีความหมายว่ารู้ตัวก่อนแล้วก็สเกลมันไม่ค่อยเยอะนักสักเท่าไหร่ครั้งนี้เองก็เช่นกันคนหลายคนมีการคาดการณ์เอาไว้ว่า recess นะครับแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงหลายคนใช้คำว่าmild recession ก็คืออ่อนๆนะครับบางทีแกก็ใช้คำว่าmoderate นะครับครั้งนี้หลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็น mildest คือผมแปลแบบไทยๆว่าหน่อมแนมที่สุดอะคือมันอาจจะถดถอยหน่อมแนมที่สุดไม่ได้ช็อกมากเพราะดูจากตลาด labor market เนี่ยยังมีอัตราการว่างงานที่ค่อนข้างต่ำตลาดแรงงานยังค่อนข้างแข็งแกร่งกันอยู่นะครับนั่นก็เป็นภาพรวมว่าเวลาแกมองมิติแบบใดบ้าง Thank you very much for your answer and second questions that could be either could be or Kun Jeremy, will commodities continue to perform in 2023 considering China reopenings ถามนะครับเรื่องราคาสินค้าโภคภัณฑ์ว่าปีนี้จะยังเติบโตได้ดีหรือไม่นะครับท่ามกลางบรรยากาศที่จีนนั้นมีการเปิดประเทศไปแล้วครับ Which of you will address that one first? You want me to go? Yeah, why don't you go and I'll have a follow up. ในแง่ของราคา commodities นะครับเราพูดถึงน้ำมันก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเวลาทุกคนพูดถึง commodities อย่างมากก็คือน้ำมันนะครับน้ำมันเนี่ยจริงๆแล้วมีการเมืองเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแน่นอนเวลาเราพยายามจะ forecast หรือคาดการราคาน้ำมันใน 6-12 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราก็พยายามจะดูแน่นอนว่าเศรษฐกิจโลกจะโตเท่าไหร่แล้วมันมี production coming online มากน้อยแค่ไหนถูกป่ะครับบริษัทที่ผลิตน้ำมันมี capex 2-3 ปีที่ผ่านมามันจะมา effective ปีนี้ไหมเพื่อจะทำให้ production มันเริ่ม ramp up ถูกป่ะครับอันนั้นมันคือส่วนหนึ่งของการ forecast ราคาน้ำมันแต่ประเด็นคือน้ำมันเนี่ยมันมีอย่างที่ผมบอกมีการเมืองนะครับมันมี OPEC นะครับซึ่งเขาเป็นคนตัดสินใจว่าปีนี้จะเพิ่มหรือจะลดนะครับแล้วเราต้องเข้าใจว่าประเทศที่อยู่ในMiddle East เนี่ยความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจเขาเนี่ยรายได้ของเศรษฐกิจเขาอ่ะมันขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันด้วยถูกป่ะครับในตัวของเขาเองอ่ะเขาไม่อยากให้น้ำมันร่วงเพราะว่านั่นก็คือรายได้ภาษีที่เขาได้มาถูกป่ะครับซึ่งผมบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นการเดาที่หรือการไม่อยากใช้คำว่าเดาเพราะเราไม่ได้เดานะครับในการคาดการราคาเนี่ยเราต้องเอา 2-3 ปัจจัยนี้เข้ามาแต่หลักการของเราเนี่ยเราคิดว่า range ปีนี้น้ำมันอยู่ประมาณ 70-90 นะครับโดยเฉลี่ยใน 6-12 เดือนข้างหน้าซึ่งเราคิดว่าในเชิงของการลงทุนเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะ flat ในแง่ของ commodities นะครับ Well it will be flat Kun Jeremy So I don't speak Thai, obviously. So I hope our views are in line, exactly, Jeremy, or else I'll look bad. We could be in trouble here. So maybe I'll make my point so that slightly differently or from a different perspective. Sometimes there is a view that we hear, which is, well,
global supply is tight, so that means that prices can't really come down very much. But that's an erroneous way to think about it, because when supply for oil or any commodity is very inelastic, it actually means that a negative demand shock can reduce prices by even more than it would be if supply wasn't tight, because actually that tight supply was one of the reasons why prices were so high to begin with. Think of it almost between like that, say, think about oil, think about a race between China and the rest of the world. Right? So there are two sort of different pressures on oil prices. So on the one hand, we've got the reopening in China that we've sort of talked about, the increase in mobilization, that will increase oil demand. On the other hand, if most of the world is going into a significant downturn, that has the opposite effect. We think on balance, the rest of the world effect is larger than the China effect, but also there are different commodities. Iron ore is much more sensitive to Chinese demand than it is to US demand. So each commodity has different demand and supply drivers to be aware of. But again, global downturns, very unusual for commodity prices to be rising. อันนี้เป็นคำตอบคุณเจอร์มี่บอกนี้นะครับว่าเอาตัวราคานะครับมันถูกกำกับด้วยหลายปัจจัยด้วยกันเอาถ้าเป็นตัวน้ำมันก่อนนะครับถ้าบอกว่าเรามองปัจจัยว่าการเปิดเมืองจีนเป็นปัจจัยต้องมองว่ามันเป็นหนึ่งในหลายปัจจัยอื่นคืออะไรครับ recession ในต่างประเทศจีนเปิดเมืองก็จริงแต่ถ้าเกิดต่างประเทศเกิด recess เศรษฐกิจจีนก็อาจจะไม่ได้พุ่งเหมือนที่หลายคนคิดเพราะต่างก็เป็น trading partner ซึ่งกันและกันก็มาชั่งน้ำหนักกันแล้วครับว่าระหว่างดีมานด์ของจีนกับ recession ในโลกตะวันตกเนี่ยอันไหนมันหนักกว่ากันนอกจากนี้ครับถ้าเกิดว่าโลกมี recession อย่างรุนแรงขึ้นมาก็คงเป็นไปไม่ได้ที่ราคา commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์มันจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับยังมีเวลาประมาณ10นาที we have got another 10 minutes with a couple of questions to ask เรียนถามคุณจิ๋วนะครับถ้าเปรียบเทียบครับระหว่าง big stock กับ small and mid capital นะครับอันไหนน่าจะ outperform ในปีนี้ครับคุณจิ๋วครับเชิญเลยครับค่ะก็จริงๆที่ตั้งใจมาแชร์ให้ทุกท่านฟังวันนี้นะคะก็แชร์ทั้ง large cap แล้วก็ small cap เนื่องจากเราเห็น opportunity ของทั้งคู่นะคะ large cap เองเนี่ยอย่างที่เรียนไปก็คือได้ประโยชน์ในส่วนของเศรษฐกิจโดยเฉพาะการเปิดประเทศของจีนเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วนะคะรวมถึง fund flow ที่จะเข้ามาจากต่างชาติด้วยขณะที่ small cap เองเนี่ยเราวาง strategy ไว้เนี่ยในธีมที่เป็นการลงทุนที่มันได้รับผลกระทบจากความเสี่ยงของ global recession ต่ำนะคะเป็นธีมที่สามารถถือได้ยาว 1-3 ปีถ้าตลาด correct ลงเรามองว่าเป็น opportunity ที่จะเข้าซื้อนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถึงมองว่าทั้งสองส่วนทั้ง large cap แล้วก็ small cap มี opportunity ที่จะ capture upside ของประเทศไทยทั้งคู่นะคะโดยเฉพาะกองที่เรานำเสนอชัดเจนนะครับ Well let's now asking a question to Nicholas China equity has been rallying for the past 3 months. Will this momentum sustain for another 6 to 12 months? In related question, what is the effect of Hong Kong equities as repercussion of China? Okay, as I mentioned with and illustrated with my rubber band, it is still cheap despite the recovery that we have seen so far. You know, the China-Asia market up about 30%, the all China, which includes Hong Kong, up about 35%. Yes, it's up that much, but don't forget that it is a return on a very low base, right? So it is coming from a very low base. It's now up here, but it's still at the 30% discount to the historical average. So we still believe that there is room for equities in China to continue to do well. I'm not very sure about the second question, what the question was hinting at. Well, I suspect the Hong Kong market has a lot of platform internet companies, and they have gone up even more. So imagine the rubber band, it has been depressed even more. Hong Kong is dominated by international investors. So when the sentiment towards the platform internet companies improve, on the belief that the regulatory pressure is getting less,
on these internet companies, the rebound was very strong. Now, between the domestic A-share and the Hong Kong market, there's a common question that I always get asked, which do you prefer? It depends on your individual situation. If you do not want to choose between the two, then you go for all China. But if you want to go for an asset class that's less impacted by international sentiment towards China, then the China domestic market is the one that you want to go to. There's only 5% foreign ownership in the domestic market. And importantly, a lot of the domestic companies that I talk about, where the innovation is, are only listed in the domestic market. So less impacted by international sentiment, and it is the place where you can find a lot of innovation companies. Another question to you once more concerning the sanction that the U.S. government sanctioned upon tech sectors and industrial sectors in China. Will those sanctions undermine the speed of China's economy? When you talk about the U.S. CHIP Act on the semiconductors companies or semiconductor industry in China, we do concede that will widen the gap between China's semiconductor technology and the developed market or the U.S. technology. So the gap might be widened to maybe 8 years or 9 years, but the mature technology is not being sanctioned. No one has monopoly on the mature semiconductor technology. So China still, is able to produce semiconductors that are of a mature technology. Now, given the U.S. CHIP Act, the more important thing that we need to consider for our fund is not to expose to the advanced technology. So when we buy semiconductors company in China, we don't buy the foundries which produce the chips, because that will be sanctioned by the US and maybe some airlines of the US. And we focus on mature technology and equipment maker for mature technology. Now, if you are worried about the US CHIP Act, you might miss out on a very important theme in China, and that's called localization. Downstream users of semiconductors companies are encouraged to use China-made semiconductor chips. And a lot of these companies are benefiting from this localization. So that is a great opportunity as well, if you go for those mature technology equipment maker in the semiconductor space. Well, I wish we have much longer hours, but unfortunately, it's lunchtime. So next question from everyone would be, when will be our lunch? Which is now, practically. นะครับยังไงก็ตามนะครับวันนี้ก็เต็มอิ่มพอสมควร2ชั่วโมงเศษๆนะครับกับการพูดคุยนะครับกับ experts ของอับดีนยังไงขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง4ท่านบนเวทีด้วยนะครับ Thank you very much ขอบพระคุณครับ